Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Major Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakí bóliyore, hás gorí goronor bútoror hálot dekíyore fura Rohingya koumore ekkán message hísafe, mocuwara hísafe hotá hoitam mone hoó de bazi ókkol. Ehón Rohingya ókkolore zibá noiya gorí genocide gorá cúru goijjé, ibá hone gorér hoilé onora añára bekkúne zani. Ehón sóiyi gán duniyaire zanai dibolla buli ekkán mocuwara keéngorí zana foribó hoó de mor báiyain, yián añára onorattú bekkúnottu báfa foribó. Kiyólla hoóidde, yar age 2016-17 maze genocide goijjé de yó óde óde Moge goijjé de, military muúntu diyóre Moge goijjé de. Te ehón zibá noiya gorí genocide gorá cúru goijjé Mog bagi ókkole, iín óde óde Moge gorédde. Yá yó óde óde hosúr gán har uore der, military uore der. Onora añára bekkúne zani, nizor koumor zuban ókkol fúnor, zine genocide kar ítara, telifón uore ki hoór, telifón kol maze ki hoór, onora fúnor, zulum gorédde hone, Rohingyare genocide gorédde hone, Mog ókkole, Mog bagi ókkole. Tóile ehón Mogor uore zettót maze pressure ai foijjé goi, Moge de asé, ei hosúrottú basibólla, genocide duniyai de asé, asóliyotore zani faribó buli ítara ki gorá zoijjé, Rohingyar fuain ókkol kulot loi, Rohingyare de asé, sára de fán gorí de asé, engorí matali zai, tará interview gorá bái, héngorí tará midiyar maze sári de, onora dekór añáráre Mog bagiye basaiyé de. Háleke Mog bagiye basaiyé de no, Mog bagiye hítarare genocide gorédde. Yián Rohingyar zubanottú uldha hoó abar. Ó báiyain, eddúr uddá hóbor asé de, ziín Rohingyar maa boin ar baf báin ókkol, Mog bagi ókkole interview lor, añáráre Mog bagiye basaiyé de, Mog bagiye taráre basai loiyé fán goríyore, tarár fuain sáin kulot loiyóre de asé, duniyaire dekár. Eddá hottú engoríyore video clip goijjé, ar eddá hottú manúic inore sáf gorí duniyaittú furai felaiyé, onora sóiyi hóbor loicó. Aññí sóiyi hóbor faiyóre hoóidde báindore. Ziínore Mog bagi ókkole kemerar muúntu aní kemera goráiye, Rohingyar mukóttu hoó báiye, añáráre Mog bagi basaiyé de, military genocide gorédde, en hoó báiye de Mogin. Háleke video clip yián goijjé óiye, manúic inore sáf gorí duniyaittú furai felaiyé, onora gom gorí cúndor gorí noiya, mani sóiyi hóbor loicó bazi ókkol. Toi hotá hoitám saidde, ó báiyain, yar age yó Moge Rohingyare genocide gorí duniyar muúntu case ot bazai diyé de Min Aung Hlaing ore, Min Aung Hlaing ore honó gom hoóidde no. Min Aung Hlaing e Mogor théla loiyóre Rohingyare genocide goijjé, háleke Rohingyare genocide goijjé de híin óde óde Mog. Case ot bazai diyé hare? Min Aung Hlaing ore. Genocide or asól ziín asé híin Arkanor zominor maze sina kúli, bazur gután kúli di berar. Híine abar noiya gorí Rohingyare abar genocide gorér, bazi ókkol dekór. Toi ehón case solodde hálla, Min Aung Hlaing olla, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze. Te ehón ziín noiya gorí Rohingyare genocide gorér, híin hone óde óde Moge gorédde. Te ehóno dekí de hálot ibá. Ehóno dekí de hálot ibá. Asól genocider ziín asé, híin baci zaibou goi bazi ókkol. Óde óde military hosúri der. Military gorédde, añára Rohingyar maa boin baf báin ókkol, onora fúnor, beçi goi guzori guzori hoódde fúnir. Añáráre hoódde military genocide gorédde, añáráre Moge basai loiyé de, ya, party basai loiyé de, auzubillahi minash shaitan. Hakikotor maze manúic inore ekzonor dó ziyanda no rake, sáf gorí mari felaiyé. Ekzon no táfan sáf gorí mari felaiyé bazi ókkol. Buijjó né? Ín onora fúnor, añára, onora bekkúne fúnir, lekin háleke duniyar zeçé zana forer, héçe añára sóiyi hóbor gán zani no fari kiyólla, ín Mog ókkol beci salak, eddá hottú internet bon gorí diyé, internet táile de asé ítara hóbor faibo, sóiyi hóbor faibo, document ókkol faibo, evidence ókkol faibo. Ín no fafán ítara de asé, eddá hottú Bangla sim loi de asé, kol goille de asé, kol no goríbolla buli ítara pabondi lagai diyé, dóra foille hoto bosór, hoto bosór ziyól, onora fúnor. Ar eddá hottú raitta nelon, yam toya buli hoi de asé, ami hísa gorí diyé. Te ín dhoilla bodhoilla giya ókkol goríyore Moge de asé, tará gorédde hosúri, Rohingyare genocide gorédde, ínottú basibólla, tarár uore hosúri no aiyé fán, óde óde military uore, Bormar uore hosúri dibar fán zendilla age dil, héndilla tará de asé, noiya noiya de asé, tará plan ókkol gorédde dehá zar. Ó Rohingya ókkol, mor bái, maa boin ókkol, onoráre arot gorí de bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, ehón óileyo Ahéri wokto Rohingyalla ibá, ehón óile komse kom sóiyi hóbor gán, sóiyi mamela gán duniyair modde onora zanaibálla kucíc goró. Mog bagire onora sáñt goródde kissú manúic hoiyó fari, lekin ó bázi ókkol, tuáñra musolman hísabe Allar dórattú hári no faribá. Mog bagiye kule am jenosaid gorédde, kotol am gorédde. Kiyólla ítara bol faiyé bicí honti, kissú Rohingyar murubbi ókkol ítarar hátor maze, tará jenosaid goilleyó Rohingyare tará hoi failleyó, murubbi ziíne za asé duniyaire zanaibó, híin tarár hátor maze de tolla. Ítara yíantu bol faiyére aró bicí Rohingyare jenosaid gorér bázi ókkol. Mane yahá tok eddúr foijjonto fúna giyé ze Rohingya ókkol ziín de asé tará Rohingyar maa boin baf bóin ókkolore kemerar muúntu aní Mog bagiye modot goró fán gorí tará interview goijjé. Manúic ín andá háthul zere saf gorí ezzon no táfan, gura fuain to saf gorí mari félaiye. Bázi ókkol, onora cúndor gorí sóiyi hóbor loicó. Ín añí gorónor bútottu information sóiyi hóbor faiyére onorare hoóidde. Añáttu ehón matibar dusútti nái, tar baade yó ocúk óile yó e koumor muúntu añí sóiyi hóbor gán zanai de bázi ókkol, añí sóiyi hóbor faiyí hísabe. Onora yó hóbor loicó. Mog bagiye ziín interview loi loi ere zate video banaiyé, iín sirif duniyaittú basibálla, duniyair pressure-ottú basibálla, duniyair muúntu de asé tará jenosaid goríyere Rohingyare jenosaid ar no, hosúr bon no óibolla, ítara de asé yían de asé plan banaiyé de, hakikotor maze ode ode Mog bagiye jenosaid gorí Rohingyare ageyó goijjíl, 2017-16-ot, ehóno ode ode Mog ókkole Rohingyare jenosaid gorí de bázi ókkol. E hóbor gán duniyair dhoóñr dhoóñr criminal court-or maze OIC óite, duniyair de asé ICC, ICJ, United Nation-or maze onora sóiyi hóbor gán document-or sáñte zanaibálla kucíc goró bázi ókkol. Kiyólla hoóidde Rohingya ókkolore aiyédde nosol nosol fán. Hé, ítara Mog ókkole hár muúntor maze hár mouka loi loi ítara de asé endilla program giya ókkol goríyore de asé, fiti faka ókkol goríbo. Iínottú basibálla buli añárattú foóila ebar maze jenosaid hái félai de, ibár maze, wokto ibár maze muúmikká aibó de Rohingya nosol ókkol. Ítara komse kom azadilla ottu fán, gulamittú azad óiyore nizor azadi zindigi gorí fán Rohingya ókkole. Komse kom yían óile añára kucíc gorí bázi ókkol. Ziín asóli mujrim ókkol asé, ziín Rohingya ókkolor bafdadar dina ducmon, ehóno híin jenosaid gorédde, ehóno dekídde híin de asé jenosaid Rohingyare goríyore hosúri gán Bormar uore tulí di, Mogor uore, giya militarir uore tulí di, tará basi zagi faribó de, endilla surot maze dekídde tolla, yían hotá yían hoóidde bázi ókkol. Sóiyi hóbor gán duniyaire zanaibálla kucíc goró. Mog iín bicí ókkole bicí salak, kiyólla héçe bana sirif Arkanor Mog no, onora hoi faro, sóuwan háttán decór Mog ókkol zaiyóre zoittí héçe. Buijjó né, iín Bangladeci Mog ókkol, Nepalottú, endilla Indiattú, Tripura rajyottú, Sri Lankattú, zeçé zeçé Mog ókkol asé, bekkún zoittiyóre ham iín gorédde bázi ókkol. Iín de asé oinno oinno mulukor maze asé de iín, ek dator buddí añárar fura Rohingya koumottú nái. Kiyólla iín de bidecór maze zaiyóre Mog ókkol iín bicí salak óigiyoi. Hosúri tará gorí, hosúri gán elzam man ar zonor uore tulí diyóre tará keisot bazai di félaiye. Zen militari Min Aung Hlaing-ore tulí diyé bázi ókkol, buijjó né? Tóile iín añára Rohingyattú buzí fara foribó bázi ókkol, banar FPT ar Mogore sáñt do, Mogor bagire sáñt do hoilé no óibo. Mog bagi ki gorér yían onorattú buzí fara foribó. Musolman hísabe dóra, Allar dórattú basibálla óile komse kom onorattú yían gorí za foribó bázi ókkol. Dekídde Arkanor bútore Rohingya iínore uggúa dóra raibó, hone óde óde Moge. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzí sinti óre hók gán duniyaire zanaibálla Allaye toufik ata gorí douk. Baki Rohingya ókkol zará asé, iínore Allaye hefazot gorouk bázi ókkol. Hásatan ó somoi bekkúne dua goríba. Zará Allaye zodi toufik diye, onora hók adai goríba bázi ókkol. Allar modot loi incállah biiznillah. Allaye tarár hefazot gorouk. Allah kana dua goríba bázi ókkol. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.